Телефону көрөр, тугу эрэ хайыыр. Но киһи кыайан истибэт буолар. Дьикти баҕайы. Сахалар үксүн истэн, истэн, тулуйан истибэт буолар. Сахалар үксүн биһиги олоҥхону истэн кэлэр. Олоҥхо булааны устайын. Ол туох чувство Үөрүйэх. Үөрүйэх. Ага, били көрөрү киһиэхэ баар, маннык чувство баар, туохтааҕын баар, туохтааҕын. Киһи кыайан истибэт буолар. Тойоноха аҕыйах мүнүүтэни хаҥарар киһини аҕыйах күндэ быдан хаҥаран киирэн бардахтарына киһи уже диэн киирэн барар Киһи туһаттаҕын хаҥардай даа дии олорон киирэн барар. Онно эрэ үөрэтээһин бар. Бу оскуолалартан дуу, библиотекаттан дуу дьон ханнык эрэ тэрилтэттэн Саха театрыгар бу маннык айымньыны ааҕыахпытын, истиэхпитин баҕарабыт диэн заявление биэрэбит. Просто как проект это. Уонна буоллаҕына читка пьеса диэн бар, дьигинэ, театральное искусство. Артыыстарга ылабыт, тархатабыт уонна ол пьесаны олорор шөй баайдык актерский ааҕабыт. Оҕолор бөтөҥнүүбүт. Любой аудитория буолбут. Ол читка пьесы дьигинэн муодата ааспыта. Россияҕа. 200 сыллааҕы. Билигин биһиэхэ ол кэлиэн сөп, оттон баар буолуон сөп. Тоҕо киһи истиэн наада. Киһи тылы истэргэ үөрэниэн наада. Мээнэ мээнэ ылын даҕаны тыл тыл арааһынай буолар. Тыл туга аба, тыл били үчүгэйэ, хоһоон да ааҕааһын биэчэрэ буоллун. Оҕолорго хобус сүрэн хоһоон биэчэрэ оҥороллор. Оҕолор хоһооннорун ааҕыахпытын сөп. Холобура, оскуолаларга конкурс оҥоруохпутун сөп. Оҕо хоһооннорун диэн. Уонна хабыс сүрэн манна биэс лабораторнай заллаахпыт, малай заллаахпыт. Ол онно оҕолор хоһооннорун ааҕан иһиннэрэр. Поэтическай. Биитэр буоллаҕына ВКонтакте баар социальнай сетьтэринэн кэпсээннэри ааҕыахпытын сөп. Дьигинэн толкуйдаатахха элбэх баҕайы баар. Итинник туохха, ити чааһыгар. Ол иһин былааны итиннэ үчүгэй баҕайы бииргэ туора проекторы оҥоруоххайын. Быйыл только пламмыт наһаа күүстээх буолар. Быйылгы плаҥҥа буолбакка, күһүҥҥүгэ уже ону толкуйдаан оҥоруохха.